Keye û pîyê mi. Nameyê mi Mem o. Nameyê mi Mem o. Keyeyê mi esto. Keyeyê mi esto. May, way û pîyê mi estê. May, way û pîyê mi estê. Pîyê mi zaf, xeylê, rind o. Pîyê mi zaf, xeylê, rind o. O derg û hêzin o. O derg û hêzin o. Pîyê mi her roje xebitîyeno. Pîyê mi her roje xebitîyeno. Pîyê mi mi û keyeyê ma ra hes keno. Pîyê mi mi û keyeyê ma ra hes keno. Her roje ma pîya şamî wenê. Her roje ma pîya şamî wenê. Badê şamî ma kay kenê û qisey kenê. Badê şamî ma kay kenê û qisey kenê. Ez pîyê xo ra hes kena. Ez pîyê xo ra hes kena. Keyeyê mi cuya mi de çîyêkê tewr muhîm o. Keyeyê mi cuya mi de çîyêkê tewr muhîm o.